min ko karambol ngol mi hikkini yeeso. Parce que sa yi'uɗo tun après ɓe innay, ko honɗun o accunoo ɗo, ko honɗun e bindi o accunoo ɗo. Si tawi ko bindi moƴƴi, ɗin ɗon no waawi wattude ma immortel. Hannde ko honɗun waɗi si Bob Marley no woni immortel? Ko honɗun waɗi si Tupac no woni immortel? Ko honɗun waɗi si écrivain buy hannde no woni immortel? C'est parce que ko ɓe accunoo kon, ko contenu moƴƴo ɓe accunoo ɗo, quoi. Ɓe accaali tun image maa ɗun bruit, quoi, ngi anan ɗawre maa ni, après fay ɓe waata nafitorde. Nous sommes des artistes, ko wi'i artiste kon hannde ko ganndal, ko faamu, ko wonugol visionnaire. Est-ce que ɗa faamude? Hara sa iwii ɗo, mbaadi maa ndi waawi wasindi ɗo haa jooni, kon ɗun waawata luttintinde ɗun ɗon, ko bindi ɗin, quoi. Jooni non a waawataa wiide bindi a wi'aali karambol. Naam. Ko ɗun ɗon wasi min ni min miɗo towni karambol ɓuri instru ji ɗin. C'est la fois. Innde an nden no iwi e Rebel Mike on, no iwi e rappeejo inneteeɗo Gaston, on ɗon kadi ko old school rapper, wonɗo e waɗde rap Sénégal, ni mo produisude. Kanko innayno, kanko woni Bandi Mike. Bandi Mike. Kanko ko innayno, kanko woni Bandi Mike on quoi. Ko ƴettuɗa Rebel Mike. Min kadi mi inni, si mi wonoyi rappeurjo, a wonay min ko Rebel mi wonata Rebel Mike. Tu vois, donc ko non affaire on ardi e an quoi, en fait. D'accord. Donc ko mi yehan fuɗɗi yeddugol micro. E ɓe lanndi lan honɗun woni surnom an on, ari ay min. Ah, ala ko on no minata. Men, ah, Rebel Mike moodi, ah, tu vois, donc ko non affaire on ardi quoi. Rebel Mike on ardi. Oui, ko non mi jogori muran ɗun haa jooni quoi, tu vois. D'accord. Yeah. D'accord. Ouais. Bonsoir à tous et bienvenue dans cette émission Guinée Talent Music. Ça se passe sur Ma Guinée avant tout. Et aujourd'hui, nous avons comme invité le groupe Hezbo Rap, qui sont devant vous ce soir. Voilà. Ils vont nous parler de leur parcours. Ils vont nous parler pourquoi ils se sont lancés dans la musique. Entre autres, ils vont nous parler de beaucoup de choses. Voilà. Et tout à l'heure, avant de leur donner la parole, je vous prie de vous abonner, voilà. Et surtout, beaucoup de partage, beaucoup de likes pour ne rien manquer. Je vais commencer par ma droite, hein. C'est Muslim, hein? Yeah, exact. Comment ça va? Ça va, alhamdulillah. Et ça se passe bien, j'espère. Oui, cool, tranquille, on est là. D'accord. Yeah. Et c'est Rebel Mike, hein, c'est ça? Rebel Mike, yeah. C'est comment, ça va? Tranquille, alhamdulillah. Ça se passe bien? Ouais, on est là, cool. D'accord. Muslim, ok. Ɗa waawi yewtude jama on tigi tigi ko hombo woni Muslim? Parce que woodi woɓɓe hara ɓe anndi ko hombo woni on no, ko groupe on ɓe anndi en fait. Hezbo Rap, mais ɓe anndaa ko hombo woni Muslim, ɓe anndaa ko hombo woni Rebel du Mike, c'est ça, non? Yeah. Donc, ɗa waawi yewtude ko hombo tigi tigi woni Muslim? Ouais, miɗo waawi expliquer jama on hombo woni Muslim. Ok. Avant tout, mi hiiro wonɓe ndaarde émission on fop. Donc, hara mi hiwrike fop, anndina jama on kadi ko Hezbo Rap, comme no woyri non. Bon, Muslim, comme no ɓe nani innde nden, na surnom, ko innde an nden tigi tigi, mi wonay rappirde quoi. Maintenant, il y a des blazes à côté, wano Black Makarov, wano Ñaaɗa Karambol, maa ɗun Baaben Soro. Ɗun ɗon ko surnom quoi, mais Muslim ko innde nden tigi tigi quoi, parce que buy lantoto est-ce que ko innde an nden non quoi. Mais ko innde an nden non, ɗun ɗon haray ko teddungal fii ɓe anndaa ɓen quoi. Donc, fii décrirgol Muslim kadi, c'est un gars mo anndanɗaa hoore maa ni ko jibinaa njanɗi Dakar, tu vois, fuɗɗi waɗde rap ton, janngi ton, waɗi ton piiji buy. Donc, Dakar ton, min jaatondiri e rap, haa min naatidi e mum Lagine ɗo quoi. Ko min no woni grand frère jon ka groupe, parce que fof no anndi Hezbo Rap ko miñan e koto, donc ko min woni kotiraawo on. Ko min kadi waawata wiide ko min puusi miñiraawo on kadi haa o tawtimmi ka nder groupe on, min waawi golludude quoi. Donc, ko non mi waawata siforde fii Muslim seeɗa quoi, en attendant yaññinen piiji ɗin quoi. D'accord. Et j'espère que vous avez compris, hein, ko oɗo woni Muslim, voilà, o wolani on ko innde makko nden tigi tigi, même si o woli ɗo jooni innde le tati nde menen min anndaa fii mum, n'est-ce pas? A woli ɗo innde le tati nde min anndaa fii mum. Ouais, ouais, wona Black Makarov. Ouais. Ɓe noddi, buy no anndi Black Makarov. Ok. Ɓe anndi kadi Baaben Soron, ɓe anndi kadi Ñaaɗa Karambol, Bindi Parabol. Ɗen innde ɗon tati fof kadi no woodi ko ɗe représenti e golle ɗe mon e golle ɗen. Wona si min ni Black Makarov fof, fof no anndi ɗon ko nguli ki wona e arde quoi. C'est le blackness qui se représente. D'accord. Voilà. Donc Makarov non ko finkaari ndi anndanɗaa hoore maa ni ko Rusɓe ɓen moƴƴiniri ndi quoi. Naam. Donc ɗon ko pour anndingol jama on min ko mi iwdi ɓale, miɗo weltori blackness mo mi woni on quoi. Ɗum kadi non miɗo anndi hannde si ɗa faala représentude huunde, e ma wooda kadi aala ko ɗaɓɓuɗaa, wattorɗaa telen ɗon. Par exemple, c'est trop bon de dire que Moi, je suis fier d'être Peul, mais si tawi woni a waawata liltude si tawi fulɓe ɓen no dooleede, maa ɗum no holleede injustice, haray fierté ma on no manki. Donc, c'est bon de dire que moi, je suis black, mais est-ce que si hewti ka piirugol fii yo blackness waaw hettude gonga mun kan, an a waaway daraade? Ko ɗo woni question on. Ko ɗum ɗo watti mi ƴetti kadi fin kar mi bakkitori e tak black on. Fii anndingol ɓe anndaa hoore maa ni blackness mo mi wonna e représentude on. Si tawi woni no woodi faalaaɓe fallondirde an fii ta ɗum ɗon tow haray Makarov on no waali takko ɗon. Ko ɗum woni Black Makarov. Baaben Soro, sa nani ɗum ɗon, ɗum ɗon ça parle de la maturité. Tu vois, parce que min kala yiɗo lan no anndi naa mi paykun e game on. Duuɓi ɗin towi seeɗa, expérience kadi no woodi. Tu vois, e nder bindi an ɗin kadi, j'aime toujours prôner la maturité, quoi. C'est-à-dire, e nder bindi an ɗin, ko ɗum woni ko addi Baaben Soron. Ñaaɗa karambol ngol, c'est la plume tranchante. Fop no anndi, moi, je suis lyriciste à la base, parce que min rap an on, en fait, ko parole ji ɗin mi hikkini yeeso e ɗi instru on, quoi. Ko rap ɗon waɗi haa min mi yiɗi rap. Ko ɗum waɗi si mi heɗotono Tupac en, fewndo ɓe yimayno It's Me and Gang Sewer, maa ɗum ɓe yinayno Strictly for My Niggas, et autres choses. Ko ɗin engagement ji, ko ɗin prise de position ji puusi mi haa mi waɗi rap. Donc, min rap an on, c'est bien de parler flow, technique, skills, d'accord. Mais min, personnellement, min ko karambol ngol d'abord. Si karambol ngol iwi e rap, haray vraiment miɗo jogii, haray na rap wona e waɗeede. Ko ɗum ɗon addi Ñaaɗa karambol, binde parabole. Baaben Soron kadi mi explique ma e Black Makarov on, quoi. Ko fii honɗun hiɗa jogii karambol, hiɗa jogii ka rap an ko karambol ngol hikkinirɗa yeeso, genre parole ji ɗin a hikkinirɗa yeeso, a hikkinira walla ko lutti kon yeeso? Oui, parce que ñande iwoyɗaa ɗo, ko accuɗaa ɗo kon sifoyte. Si tawi non ɗum ɗon geraaki, après, image moƴƴo waata takkaade e mum, quoi. C'est la faamude. Ko ɗum waɗi si mi inni, au fait, min ko karambol ngol mi hikkini yeeso. Parce que sa iwoɗo tun après ɓe innay, ko honɗum o accunoo ɗo, ko honɗum e bindi o accunoo ɗo. Si tawi ko bindi moƴƴi, ɗin ɗon no waawi wattude ma immortel. Hannde ko honɗum waɗi si Bob Marley no woni immortel? Ko honɗum waɗi si Tupac no woni immortel? Ko honɗum waɗi si écrivain buy hannde no woni immortel? C'est parce que ko ɓe accunoo kon, ko contenu moƴƴo ɓe accunoo ɗo, quoi. Ɓe accaali tun image maa ɗum bruit, quoi, ngiyananɗaa hoore maa ni, après fayɓe waata nafitorde. Nous sommes des artistes, ko wi artiste kon hannde ko ganndal, ko faamu, ko wonugol visionnaire. Est-ce que la faamude? Hara sa iwi ɗo, mbaadi maa ndi waawi wasindi ɗo haa jooni, kon ɗum waawata luttintinde ɗum ɗon, ko bindi ɗin, quoi. Jooni non a waawataa wiide bindi a wiyaali karambol. Ko ɗum ɗon wasi min ni min miɗo towni karambol ɓuri instru ji ɗin. C'est la faamude ɗum ɗon non ko avis an personnel no woodi non artuɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ni kamɓe bon, yo musique on duɗɗu tun wona ko aminta jamaa on haray kamɓe c'est bon. Ɗum ɗon kadi miɗo jaɓani ɓe parce que mo bee e vision mum, mo bee e stratégie mo wona yaarde e nder musique on. Min non Muslim, Ñaaɗa karambol, bindi parabole, min ko karambol ngol d'abord, miɗo teddini karambol, miɗo teddini kadi kala gollirayɗo karambol quoi. Yeah. D'accord.